Ok, baengh orn ndorm mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh yietc zungv mienh muoz-doic cien-ceqv yiem Meiv-Guoqv, Zong-Guoqv, Jiex Zei-Guoqv, yiem naaiv lungh ndiev ziex norm dorngx oc. Ih hnoi mbuo aengx maaih ziangh hoc gapv zunv bun mbuo duqv wuic buangh yiem naaiv. Ih hnoi se nziex dongh nqa'haav jiex wuov nzunc yie mbuo taan deix COVID-19 ndie-nqaeqv nyei fienx, COVID-19 baengc nyei fienx, weic zuqc buatc mbuo yiem naaiv lungh ndiev se baengc se kan jienv mingh, zaamv jienv mingh aqv nor, mbuo nyei hnamv se gorngv mv lauh mv deix baengc nzengc aqv, liuz mbuo mv zuqc nor nzauh heix corc fim taux oc. Nor mbuo mangc gaax dongh mingh dieh norm slide. Yiem naaiv Washington Saengv nyei mienh muoz-doic aac, ndau wuov hungh jaa ninh mbuo bun mbuo aengx mingh tov ndau wuov nyei seix baengc nyei jaa-sic orqc. Yiem naaiv Washington Saengv naaiv yietc norm hmuangv doic yietc dauh mienh nor mingh tov duqv i norm nor, yie mbuo an jienv naaiv website naaiv bun dorngx mbuo bieqc mingh lorz heuc sayyescovidhometest.org wuov. Dongh mienh muoz-doic dongh meih mbuo gox deix baan mv haih bieqc mingh tov nor, mbuox meih mbuo nyei fun-faqv fai fu'jueiv fai dongh meih mbuo mingh wuov jiu-baang wuov deix wuov orqc, mbuox ninh mbuo jiu-baang mienh yie mbuo haaix dauh haih nzaangc wuov deix haih tengx mbuo mingh tov bun mbuo nyei oc. Naaiv tov daaih janx hungh jaa ninh mbuo ziouc fungx mingh taux wuov biauv mingh bun meih mbuo yaac mv zuqc ndortv nyaanh, baeqc baeqc duqv hnangv naaiv hungh jaa nyei jaa-sic bun mbuo baeqc fingx mienh orqc. Yiem dieh norm saengv nyei mv baac maaih nyei, tov meih mbuo ganh mingh lorz yiem naaic saengv nyei website wuov mangc gaax ninh mbuo nyei dorngx yiem hnangv haaix nor bieqc oc. Mv baac ih zanc naaiv se gorngv taux yiem naaiv Washington Saengv caux King County duqv luonx zuonv nyei hnangv nor bieqc naaiv mingh lorz. Hnangv nor mbuo dauh mienh muoz-doic duqv hiuv liuz ih ndorm mbuo aengx a'hneiv haih duqv zipv mbuo nyei fin-saeng, nyic zinx fin-saeng dorh mbuo mingh mangc mangc gaax ndau wuov ih zanc hungh jaa nyei gorngv taux mv deix baengc nyei jauv hnangv haaix nor, yiem naaiv lungh ndiev baengc yaac mingh taux haaix, liuz ndie-nqaeqv nyei jauv yaac mingh taux haaix, bun mbuo yiem naaiv mingh wuov douc hnangv haaix nor mbenc mbuo ganh, mbuo nyei ndorm cin zeiv hmuangx mbuo yiem nyei dorngx, mbuo buangh mienh nyei dorngx hnangv haaix nor oc. Mbuo fungx norm ziangh hoc bun nyic zinx fin-saeng dorh mbuo hoqc mingh wuov douc oc. Hnyouv nor baengh orn nyei, dangh mbuo deix buangh. Longx hnyouv oc, mienh muoz-doic aac. Longx hnyouv haic aengx benx yietc norm kuv qangx bun mbuo. Ih ndorm yaac nziex maaih deix gauh camv mv hiuv duqv, maiv haih duqv daaih caux jienv bieqc daaih muangx mangc, mv baac meih mbuo dongh duqv bieqc daaih muangx mangc wuov deix se longx haic. Liuz maaih deix norm nziex mbuo nqa'haav hingv cingx daaih mangc. Ndau wuov nyei bungx, ih zanc yie mbuo bungx cuotv daaih liuz nqa'haav hingv mbuo mangc se haih duqv buatc oc. Ih hnoi mbuo taan nyei jauv-louc se gorngv taux deix haaix nyungc fai? Mbuo gorngv nyei jauv-louc se hnangv jangx wuov, leiz jiex gorngv nor benx mbuo nqa'haav laai wuov nzunc taan taux nyei jauv aqv. Yiem naaiv mingh nor, benx yietc norm qangx dongh mbuo haih mangc gaax hungh jaa, guoqv zaangc hungh jaa ninh mbuo hnangv haaix nor tengx mbuo mbenc ndie-jaa taux mv deix baengc nyei jauv, baengc nyei dongh wuov hiuang hietv nyei ziangh hoc se jiex liuz mv baac baengc daaih corc zei, maaih deix corc ciouv nyei, bun mienh butv zuqc daaih nor daaih benx jienv butv jienv butv jienv mingh. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex norm deic-bung dongh ninh mbuo mv gaengh benx wuov yaac benx hiaangx jienv mingh, mv baac se ninh maiv ndongc haaix ciouv hnangv koqv hoqc jiez gorn nyei ziangh hoc. Bun hnamv jienv gorngv guoqv zaangc hungh jaa ninh mbuo bun bungx nqoi deix bun mbuo bieqc cuotv nyei jauv tengx mbuo lungh ndiev nyei saeng-eix haih guinh mingh guinh daaih. Meih yaac guon deic-bung, yie yaac guon deic-bung nor, zoux bun saeng-eix nyei jauv za'naaic dingh njiec mingh aqv. Zoux bun maaih ziex nyungc zinh nyaanh nyei jauv, saeng-eix nyei jauv ndortv njiec bun taux ziex norm guoqv. Hnangv naaic ih hnoi se benx nqa'haav laai wuov hnoi, dongh wuov nzunc mbuo duqv juangc jienv gorngv taux ndie-zaah, dongh wuov zaah baengc nyei ndie, wuov seix baengc nyei ndie. Mbuo gorngv taux biaa nyungc jauv-louc oc. Mbuo juangc jienv gorngv taux biaa nyungc jauv-louc. Da'yietv nyungc se weic haaix diuc yie oix zuqc dorh yie nyei fu'jueiv mingh baqv ndie-nqaeqv. Ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se gauh camv mangc bieqc naaiv fu'jueiv wuov bung jiex daaih wuov buo nzunc mbuo gorngv taux domh mienh oc. Ndau nqa'haav laai mv nzunc mbuo gorngv deix taux fu'jueiv nyei ndie-nqaeqv oc, fai ndau wuov ndie-mbungh nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo juangc jienv gorngv taux se hnangv haaix nor zaah taux fu'jueiv nyei ndie-nqaeqv horpc caux tengx duqv nyei jauv. Ih zanc naaiv ninh mbuo longc ziangh hoc lauh nyei zaah muonc taux mv deix ndie-nqaeqv naaiv hnangv haaix nor tengx duqv fu'jueiv cingx daaih longc deix ziangh hoc zaah cuotv daaih liuz aeqv, mangc gaax tengx duqv ndongc haaix camv, haih maaih zorc guaix nyei jauv ndongc haaix camv. Liuz hungh jaa cingx daaih haih goiv nzuih bun yiem ninh mbuo zaah dimv mangc nyei yietc nyeic. Da'faam nyungc mbuo juangc jiez gorngv taux se ih zanc maaih haaix nyungc ndie-nqaeqv bun fu'jueiv baqv nor mbuo oix mangc taux naaic. Da'feix nyungc se fu'jueiv lunx nyei ndie-nqaeqv caux 12 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei fu'jueiv ni, ninh mbuo ndo wuov duqv baqv nyei fai, ninh mbuo ndo wuov horpc zuqc baqv ndie-jaa nyei fai nor mbuo mangc deix taux naaic. Nqa'haav laai wuov joux waac naaic se fu'jueiv horpc zuqc baqv haaix nyungc ndie, se gorngv ninh mbuo baqv daauh sim nyei ziangh hoc maiv gaengh buangv 12 hnyangx, liuz baqv 12, liuz buangv 12 hnyangx ndaangc da'nyeic sim wuov nor ni hnangv haaix nor zoux, mbuo oix mangc taux. Se gorngv ninh mbuo baqv ndo wuov nyei daauh sim maiv gaengh buangv 12 hnyangx, liuz mv lauh ninh mbuo buangv 12 hnyangx mi'aqv, ndo mbuo nyei ndie-jaa fai dongh wuov ninh mbuo heuc booster wuov deix wuov, horpc zuqc hnangv haaix nor bun taux naaiv yiemc nyei fu'jueiv. Naaiv se biaa nyungc waac naaic dorh mbuo juangc jienv corng taux mv deix jauv-louc oc. Mienh muoz-doic aac, COVID nyei ndie-nqaeqv jiex daaih nyei ziangh hoc se kungx mbenc baqv bun domh mienh hnangv, hnangv mbuo buatc nor, weic zuqc domh mienh se gauh jiex mingh jiex daaih gauh camv, domh mienh yaac gauh camv fu'jueiv. Liuz aeqv, domh mienh yietv nyiex zuqc baengc fai zipv zuqc baengc nor yaac maiv haih goux mangc hmuangv doic. Domh mienh yaac benx zoux gong gauh camv, lengc jeiv nyei ndie-sai, ndie-sai muic lorz haaix, lorz nyanc lorz hopv nyei gong-mienh gauh camv. Liuz ninh mbuo cingx daaih oix zuqc lorz naaiv ndie-nqaeqv bun domh mienh ndaangc. Ninh mbuo baqv domh mienh ndaangc. Mv baac ih zanc yaac duqv mbenc daaih weic camv-baan fu'jueiv aqv. Ei ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv, nyungc-nyungc se ei fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv fai domh mienh nyei hnyangx-jeiv baqv mv deix ndo wuov ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh. Yiem naaiv kang taan cuotv nyei jauv-louc se kungx gorngv taux fu'jueiv 5 hnyangx lorz 11 hnyangx wuov deix hnangv oc. Weic zuqc 12 hnyangx gu'nguaaic maengx se ninh mbuo funx benx domh mienh, ninh mbuo funx benx ndo wuov fu'jueiv caan wuov baan liuz aengx bieqc caux domh mienh wuov baan mi'aqv. Gauh lunx 5 hnyangx nyei fu'jueiv maiv gaengh duqv baqv ndo wuov mv deix ndie-nqaeqv weic zuqc hungh jaa mv gaengh duqv nqoi nzuih bun ninh mbuo. Ndaangc oix bun ndie naaic ninh mbuo gengh oix zuqc dorh mv deix ndie mingh baqv fu'jueiv, seix mangc, zaah mangc, seix mangc, samx mangc gaax, baqv ndongc haaix camv, ndie naaic ndongc haaix camv, liuz haih tengx nqaeqv duqv baengc, baqv ndongc haaix zoqc liuz nqaeqv mv duqv. Se gorngv baqv ba'laqc camv cung nor, hnangv haaix nor haih hoic zuqc wuov deix hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc njiec buonv camv nyei. Ninh mbuo maaih deix oix zuqc mingh lorz mienh, hnangv wuov Janx waac gorngv nor, volunteer, se bun mbuo ganh sueih eix ginv seix mangc. Maaih deix se oix zuqc mingh zaah mangc bun fu'jueiv camv nyei. Mangc liuz aeqv, cingx daaih haih duqv mv deix zaah cuotv daaih nyei jauv mingh bun hungh jaa mangc, liuz hungh jaa cingx daaih haih nqoi nzuih bun. Dongh mbenc daaih nyei ndie-nqaeqv yaac maiv zeiz nyungc-nyungc haih longc bun fu'jueiv baqv. Maaih camv nyungc ndie-nqaeqv nyei mv baac hungh jaa maiv duqv nqoi nzuih bun mbuo longc nyungc-nyungc, kungx nyungc baqv hnangv. Hnangv nor da'yietv joux waac naaic, weic haaix diuc yie oix zuqc dorh yie nyei fu'jueiv mingh baqv ndie-nqaeqv? Gauh camv benx cuotv nyei COVID-19 baengc bun taux fu'jueiv se maiv hniev, ndo wuov heng deix nyei, mv baac nzunc baav COVID-19 nyei baengc haih zoux bun dauh baav fu'jueiv oix zuqc mingh bueix yiem domh ndie-dorngh fai yiem domh ndie-biauv, weic tauv qiex, tauv qiex mv buangv hnyouv, tauv qiex zietc nyei jauv. Maaih zoqc nyei dauh baav fu'jueiv ndortv maengc, ndortv maengc nyei fu'jueiv se mv camv ndongc domh mienh. Pou-tong fu'jueiv nyei buonv-sin se gauh henv mbuo domh mienh. Domh mienh dongh wuov maaih baeng-ngaix, maaih piom, maaih mba'nziu nyei baengc wuov deix nor gauh aqc duqv borngz naaiv hieh baengc. Mv baac pou-tong fu'jueiv nyei buonv-sin se gauh henv deix domh mienh. Hnangv nor ninh mbuo nyiex zuqc fai zipv zuqc daaih yaac ndongc wuov butv nyei, mv baac butv mv kouv ndongc mbuo domh mienh, ndortv maengc mv baac mv camv ndongc mbuo domh mienh. COVID-19 ih zanc benx yietc nyungc baengc zoux bun fu'jueiv 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx haih ndortv maengc caux naaiv deix jauv-louc yaac jaa camv jienv faaux aqv. Ih zanc mbuo buatc maaih norm baav horqc dorngh ninh mbuo koi daaih bun fu'jueiv jiez gorn mingh doqc sou. Liuz aeqv, maaih deix fu'jueiv mv gaengh duqv baqv ndie-nqaeqv, maaih deix duqv baqv, maaih deix mv duqv baqv. Buatc ninh mbuo nyiex doic, nyiex baengc, fu'jueiv iu doic, jiu tong doic, juangc jienv nyienz, juangc jienv yiem horqc dorngh, tauv qiex, meih hor yie, yie hor meih. Fu'jueiv zipv baengc camv gau. Yiem naaiv Washington Saengv maaih i ziex norm horqc dorngh ninh mbuo zungv guon i ziex hnoi nor, weic ndongc wuov baengc butv camv haic, hiaangx liemh zeih liemh zeih hiaangx camv haic. Hnangv naaic ndongc wuov 5 hnyangx lorz 11 hnyangx nyei fu'jueiv yaac jiez gorn zipv zuqc naaiv nyungc baengc camv jienv faaux. Fu'jueiv yaac haih benx cuotv baeng-ngaix, fai ndongc wuov benx lauh ndaauv nyei baengc, Meiv-Guoqv nyei waac heuc long COVID. Maaih deix ninh mbuo zipv zuqc daaih nor, norm baav leiz-baaix nyei dorngx ninh mbuo longx aqv. Maaih deix nor hlaax baav nyieqc nyei dorngx cingx daaih haih longx duqv nzengc. Maaih deix nor butv zuqc lauh nyei, zipv zuqc daaih liuz ninh mbuo norm baav leiz-baaix, norm baav hlaax mv baac heng deix sienc deix hnangv, corc zei longx maiv gaengh nzengc, jaan mun, sin mbai, haiz mau, haiz maiv henv, mbungh daaux mbungh nyatv zietc nor haiz. Mv deix naaiv corc zei maaih bun fu'jueiv dongh wuov zipv zuqc daaih liuz aeqv, benx lauh nyei mingh. Maaih dauh baav domh mienh yaac ndongc wuov nyei, dongh za'gengh benx hniev nyei qangx jiex liuz mv baac longc ziangh hoc lauh gau, cingx daaih haih duqv longc henv faaux. Naaiv se yiem deix mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng ninh henv, ninh haih borngz duqv mv deix hieh gaeng hieh baengc daic siepv nor, mbuo nyei buonv-sin haiz gauh wangc siangx siepv. Se gorngv mv deix hieh gaeng hieh baengc naaiv mbuo zoux ninh hnaanx hnangv, ninh yaac mv daic nzengc yiem mbuo nyei buonv-sin nor, zoux bun mbuo daaih mv haih henv lauh nyei, zuov taux ganh nyei buonv-sin nyei gaeng, henv daaih borngz duqv hingh nzengc mingh, mv bun maaih yietc nyungc yiem mbuo nyei sin. Dauh baav mienh nyei sin mau nor, COVID nyei gaeng yietv bieqc mingh naaic nor ninh hiaangx siepv. Bieqc mbuo nyei buonv-sin mingh ninh butv ninh hiaangx siepv daaih nor, ndongc wuov zoux bun buonv-sin nyei mborqv jaax baeng mborqv ninh mbuo maiv hingh, fai ndongc wuov zuqc longc ziangh hoc nyei lauh nyei cingx daaih mborqv duqv ninh mbuo hingh nzengc wuov nyungc. Ninh gorngv taux beiv taux nyei eix leiz hnangv nor bun mbuo. Fu'jueiv zipv daaih nyei baengc yaac jiex ganh dauh nyei, mv zeiz kungx domh mienh hnangv. Fu'jueiv zipv daaih nyei baengc yaac jiex ganh dauh nyei. Maiv gunv ninh mbuo ganh maiv butv hniev, mv baac ninh mbuo haih jiex ganh dauh, ganh dauh nyei buonv-sin maiv henv nor, hniev camv yaac maaih nyei. Maaih deix gauh hniev jiex ninh mbuo yaac maaih nyei. Yiem deix wuov dauh fu'jueiv nyei buonv-sin nyei nziaamv-saqv ndongc haaix wangc siangx. Naaiv se benx yietc nyungc guaax hnyouv nyei sic bun taux fu'jueiv haih mingh nitv fatv maaih baengc camv nyei mienh, hnangv beiv hnangv mienh gox mienh, ong-gux, domh mienh diex maac, dongh wuov ninh mbuo fu'jueiv hnamv ninh mbuo, oix mingh caux ninh mbuo nziaauc, nitv fatv ninh mbuo, maaih deix oix zuqc mingh dorh nyungc baav ga'naaiv mingh bun ong-gux fai fu'jueiv mingh horqc dorngh. Nzuonx daaih maaih deix maaih jienv baengc yiem ninh mbuo nyei sin mv baac ninh mbuo mv hiuv, weic zuqc baengc ninh mv gaengh butv cuotv beih. Se gorngv ninh mbuo nyiex zuqc baengc yiem jienv sin, baengc mv gaengh butv cuotv beih naaic, ninh mbuo yaac mv hiuv, domh mienh yaac mv hiuv. Liuz ninh mbuo mingh nitv fatv ong-gux, nitv fatv domh mienh nor, ziang naaic haih ndo wuov dorh baengc mingh bun zuqc ong-gux fai domh mienh diex maac. Naaiv yaac benx yietc nyungc mbuo zuqc ging hnyouv, dongh bun taux meih mbuo maaih fu'jueiv mingh horqc dorngh. Mingh taux horqc dorngh nyei fu'jueiv naaic yaac maaih camv gau, mv zeiz baqv duqv baqv ndie-nqaeqv. Maiv duqv baqv ndie-nqaeqv nyei fu'jueiv corc maaih camv haic. Domh mienh duqv baqv ndie-nqaeqv nyei domh mienh gauh camv. maiv baqv fai maiv kangv baqv fai maiv nyunc baqv fai baqv mv duqv nyei domh mienh naaic zoqc. Fu'jueiv nor corc maaih gauh camv haic dongh wuov mv gaengh duqv baqv fai baqv maiv nzoih. Haaix zanc fu'jueiv baqv liuz ndie-nqaeqv nor, naaiv yaac tengx duqv yietc zungv horngc zaangc fai laangz zaangc mienh. Mbuo yietc zei haih noic duqv hungh fu'jueiv duqv baqv ndie-nqaeqv camv, haih baqv duqv nzoih. Yiem naaiv 5 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei fu'jueiv haih duqv baqv camv baqv nzoih nor, gengh tengx bun naaiv COVID nyei baengc hiaangx nyei jauv zoqc njiec, donc njiec. Mv baac maaih mienh, maaih domh mienh camv nyei corc maiv dingc hnyouv, maiv bun fu'jueiv baqv ndie-nqaeqv. Ninh mbuo corc zei nzaeng jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv mv bun baqv ndie-nqaeqv. Dongh mv deix fu'jueiv nor, ninh mbuo yietv zipv zuqc baengc nor, ninh mbuo borngz gauh aqc liuz, ninh mbuo zoux bun baengc jiex ganh dauh gauh siepv. Haaix zanc maaih mienh duqv baqv ndie-nqaeqv camv faaux nor, zoux bun naaiv deix hieh baengc maiv haih hiaangx jangv mingh hnangv jangx yie gorngv nor, aengx tengx mbuo dangv duqv mv bun mv deix jauv-louc aengx zoux hoic mbuo mienh maanh camv faaux. Da'nyeic joux waac naaic tengx mbuo corngh taux mv deix jauv-louc se hnangv haaix nor zaah taux fu'jueiv nyei ndie-nqaeqv horpc caux tengx duqv nyei jauv. Yie dorh mbuo mangc deix taux ninh mbuo zaah baengc nyei jauv. Zaah nyei mienh ninh mbuo maaih gauh camv 3000 dauh fu'jueiv. Eix leiz se naaiv ninh mbuo Pfizer mv norm ndo wuov gorn dongh ninh mbuo peux ndie mbenc ndie cuotv daaih naaiv. Ninh mbuo mbenc ndie peux ndie nyei gorn, ninh mbuo mingh lorz gauh camv naaiv 3000 dauh fu'jueiv hnyangx-jeiv yiem 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx. Liuz aeqv, ninh mbuo heuc mv deix fu'jueiv oix zuqc naaic domh mienh, duqv domh mienh nqoi nzuih. Domh mienh nqoi nzuih liuz aengx naaic fu'jueiv, fu'jueiv yaac gorngv laengz zipv nyei, laengz bun baqv mv deix ndie seix mangc gaax mbuo nyei buonv-sin hnangv haaix nor. Maaih yietc diuc aqc nyei orqc, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv mv deix ndie naaiv haih zoux hoic fu'jueiv nyei fai mv zoux hoic. Mv deix 3000 lengh dauh fu'jueiv naaiv ninh mbuo mingh duqv zipv naaiv ndie-nqaeqv daauh nzunc baqv bieqc ninh mbuo nyei sin. Se gorngv haih zorc guaix nor, dongh mv deix zaah mangc seix mangc nyei fu'jueiv naaiv hoic zuqc mv deix fu'jueiv ndaangc aqv. Mv baac ninh mbuo daamv hlo nyei, domh mienh yaac daamv hlo nyei, bungx laangc nyei, bun ninh mbuo nyei fu'jueiv mingh zipv baqv Pfizer nyei ndie seix mangc gaax. Dongh zipv baqv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac maaih ndie-sai zaah mangc, maac nyei, yiem mangc fatv nyei. Baqv liuz hnoi-hnoi ninh mbuo heuc mingh zaah jienv mangc gaax wuov dauh fu'jueiv nyei buonv-sin hnangv haaix nor, sin jorm namx nyei jauv, ninh maaih haaix nyungc baengc nyei jauv naaic ninh mbuo zaah mangc fatv nyei. Se gorngv za'gengh maaih haaix nyungc maiv doix diuc nyei jauv benx cuotv nor, ninh mbuo yaac gaanv jienv maaih ndie-jaiv fai gaanv jienv daav za'eix daaih zorc wuov dauh fu'jueiv fai wuov deix fu'jueiv. Hnangv naaic ninh mbuo Pfizer duqv jiez gorn zaah ndaangc. Ndongc wuov zaah dimv nyei jauv bun taux fu'jueiv caux domh mienh se fih hnangv nyei orqc. Fu'jueiv nyei COVID-19 ndie-nqaeqv se ninh mbuo zaah daaih mangc gorngv tengx duqv 90 gouv. Hnangv naaic tengx nqaeqv baengc naaic gengh tengx duqv camv haic, 90 gouv naaiv gengh camv nyei. Ei fu'jueiv nyei ndie-sai ninh mbuo zaah daaih, ninh mbuo zaah mv deix 3000 lengh nyei mienh daaih liuz aeqv, hnoi-hnoi zaah mangc jienv dimv jienv dimv jienv dimv jienv mingh, buangv ninh mbuo nyei soux mouc liuz aeqv, ninh mbuo hlaau zunv ninh mbuo zaah nyei jauv daaih buatc, o, gengh tengx duqv camv haic, tengx duqv naaiv 90 gouv bun taux ndau wuov fu'jueiv. Fu'jueiv weic hnangv nor, hungh jaa cingx daaih buatc gorngv tengx duqv aqv, cingx daaih nqoi nzuih bun longc wuov nyungc. Fu'jueiv haih butv cuotv nyungc baav zorc guaix nyei baengc nyei orqc. Nyungc-nyungc jangx jienv oc, mienh muoz-doic aac, ndie naaic, ndie-nqaeqv, nqaeqv wuonh baengc, nqaeqv haa baengc, nqaeqv haa cunv, maaih ziex nyungc ndie ninh mbuo baqv bieqc mbuo nyei buonv-sin naaic, haih zoux cuotv nyungc baav zorc guaix nyei jauv bun taux laanh baav mienh nyei. Beiv hnangv ndau wuov Yaasen, mbuo yiem loz-hnoi mbuo deic-bung naaic mbuo daaih baqv guenx nzengc aqv. Domh mienh nor mbuo daaih maaih ziex nyungc butv uiv nyei jauv, butv nongc nyei jauv, maaih dorngx ndau wuov butv yiem gu'nyuoz maengx fai ga'nyiec maengx naaic mbuo daaih nyanc nyei nyanc, baqv nyei baqv. Yaasen naaic mv zeiz dauh dauh nyei buonv-sin siouc duqv. Maaih deix baqv liuz nor zoux bun ninh mbuo zorc guaix sin sietv, jaang sietv, jaang zietc, maaih camv nyungc nyei. Hnangv naaic, nyungc-nyungc ndie mbuo baqv bieqc mbuo nyei buonv-sin naaic maaih dauh baav mienh ndongc haaix zungv maaih deix zorc guaix nyei jauv nyei. Mv baac heng deix hniev deix hnangv. Maaih mienh se mv butv. Fu'jueiv yaac haih butv naaiv nyungc, haih butv cuotv nyungc baav zorc guaix nyei baengc yiem ninh mbuo zipv naaiv ndie-nqaeqv. Nyungc zeiv se buoz nyuiz, buoz nyuiz fai buoz mau. Naaiv ninh mbuo zaah daaih oc. Ninh mbuo zaah daaih gorngv maaih dauh baav fu'jueiv baqv liuz nor, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei buoz nyuiz, ninh mbuo nyei buoz mau, maiv nangc henv, ninh nyei haiz buoz-zaux gauh hniev deix pou-tong wuov. Mv baac zaah cuotv daaih nyei fu'jueiv maiv maaih yietc dauh buangh zuqc hniev nyei baengc. Kungx ndau wuov jaan nyuiz deix, buoz mau deix, haiz ganh lueic lueic nor. Deix naaic se daaih benx ndau wuov pou-tong, ndau wuov nyei ninh mbuo heuc reaction fai mbuo nyei buonv-sin biux mengh cuotv daaih taux nyungc baav dongh mv nangc doix-diuc yiem mbuo nyei buonv-sin wuov. Mv baac mv maaih haaix nyungc hniev nyei baengc benx cuotv bun taux mv deix 3000 lengh fu'jueiv. Hnangv naaic, zaah baengc nyei ndie-sai caux fin-saeng ziouc gapv zunv daaih caangh laangh liuz aqv, ninh mbuo dingc gorngv tengx duqv nyei jauv se gauh zic duqv, gauh zic duqv jiex dongh benx cuotv nyei nyungc baav zorc guaix nyei baengc bun taux fu'jueiv yiem naaiv 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx. Liuz aqv, ninh mbuo ziouc fungx deix yietc zungv jauv-louc mingh bun ndau wuov ninh mbuo zaah ndie nyei gorn zaangc, ndau wuov CDC nyei gorn zaangc, Meiv Guoqv zaah baengc nyei, mbungh baengc nyei gorn zaangc wuov, ninh mbuo ziouc zorqv daaih doqc mangc zaah mangc liuz, hnangv ganh nyungc COVID-19 nyei ndie-nqaeqv nor, fu'jueiv nyei ndie-nqaeqv yaac benx ndau wuov borqv jaa dimv mangc muonc nyei ndie yiem naaiv Meiv Guoqv nyei douh zong zaah liuz, ninh mbuo cingx daaih nqoi nzuih bun ndie-dorngh, nqoi nzuih bun ndie-sai, ziex norm dorngx jiez gorn dorh daaih longc baqv naaiv fu'jueiv yiem 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx. Yiem duqv zipv nqoi nzuih baqv ndie-nqaeqv bun fu'jueiv 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx nyei, maaih ziex ziux fu'jueiv duqv baqv ndie-nqaeqv mi'aqv. Ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh ziex ziux nyei, fai Janx-Laauv waac, Janx-Taiv waac gorngv ziex ล้าน nyei. Meiv Guoqv se gorngv million. Mienh waac ndau wuov ziex ziux nyei fu'jueiv duqv baqv ndie-nqaeqv mi'aqv. Caux maiv gaengh duqv maaih haaix dauh fu'jueiv benx cuotv hniev nyei baengc. Ninh mbuo zaah daaih nyei jauv se fu'jueiv se gorngv za'gengh benx hniev nyei baengc hnangv mbuo domh mienh wuov, se ninh mbuo mv gaengh ndau wuov maaih mv deix jauv-louc benx cuotv wuov nyungc. Da'feix joux waac naaic, fu'jueiv lunx nyei ndie-nqaeqv caux 12 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei fu'jueiv fih hnangv nyei fai? Fu'jueiv lunx se yiem 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx. Ndau wuov 12 hnyangx mingh gu'nguaaic se ninh mbuo baqv nyei ndie ganh nyungc mi'aqv. Hnangv naaic ninh nyei waac-dau se maiv fih hnangv oc. Pfizer ndie-nqaeqv bun fu'jueiv se benx lengc jeiv mbenc daaih nyei ndie, kungx weic naaiv baan fu'jueiv hnangv. Ninh mbuo yietc baan yietc baan fu'jueiv ninh mbuo bun ndie camv fai zoqc naaic ninh mv fih hnangv. Ndau wuov 12 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei, ninh mbuo bun nyei ndie nor aengx gauh camv deix. 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx ga'ndiev nor ndie aengx gauh zoqc deix, mv fih hnangv wuov nyungc. Pfizer ndie-nqaeqv mbenc daaih bun domh mienh caux fu'jueiv, caux fu'jueiv caan, se maiv haih longc weic naaiv 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx nyei fu'jueiv, weic zuqc ndau wuov ninh mbuo nyei buonv-sin aengx gauh hei deix, buonv-sin aengx gauh mau deix, hnyangx-jeiv gauh lunx deix, liuz ninh mbuo mv haih zipv ndie camv ndongc ndo wuov domh mienh fai ndongc 12 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei fu'jueiv nyei ndie nyei soux mouc. Fu'jueiv 5 hnyangx lorz 11 hnyangx baqv nyei ndie se yietc gouv nyei buo gouv hnangv. Beiv hnangv ndo wuov buo gouv naaic aeqv, ninh mbuo kungx dorh ndo wuov yietc gouv baqv 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx nyei fu'jueiv hnangv wuov nyungc. Ninh maaih norm eix leiz, Meiv Guoqv waac heuc one third, Janx-Taiv Janx-Laauv waac หนึ่งส่วนสาม. Hnangv naaic se fu'jueiv hnyangx-jeiv lunx naaic ninh mbuo baqv se ndo wuov nyei yietc gouv nyei buo gouv hnangv wuov nyungc. Zoqc nyei, mv ndongc haaix camv. Ndie nyei soux mouc bun fu'jueiv lunx se ninh mbuo hlaau Meiv Guoqv nyei waac, mbuo mienh waac daaih mv haih lorz mv duqv aqv. Mbuo daaih ndo wuov kungx zuotc Janx gaav Janx nyei waac longc camv gau, mbuo mienh waac daaih mbenc mv duqv maaih. Ninh mbuo ndo wuov zaah daaih nor ninh mbuo heuc 10 micrograms. Ndo wuov nyei naaiv baan fu'jueiv 5 hnyangx lorz 11 hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo baqv nyei ndie se 10 micrograms. Mv baac fu'jueiv caan caux domh mienh se 30 micrograms. Nor ninh se peux doic hnangv nor. Aeqv, mbuo zuqc daaih beiv mangc nor, naaiv benx yietc gouv nyei buo gouv. Ndie-sai caux ndie-sai muic oix longc ndie-nqaeqv, dongh mbiuv jienv benx yangh gox, yangh gox fai Meiv Guoqv nyei waac heuc ndo wuov orange nyei ndie-nqaaix, baqv lunx nyei fu'jueiv hnangv. Ninh mbuo nzangc-heix haih zoux dorngc, haih zorpc zuqc nor, ndo wuov fu'jueiv lunx yiem naaiv 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx nyei ndie naaic, gu'nguaaic ninh nyei nqaaix wuov, ninh mbuo kapv nyei nqaaix, ninh mbuo guon nyei nqaaix wuov, ninh mbuo zoux daaih benx yangh gox nyei setv fai yangh gox nyei benh. Liuz aeqv, bun baqv ndie nyei mienh zieqv duqv gorngv, se gorngv baqv bun fu'jueiv 5 hnyangx lorz 11 hnyangx nor, oix zuqc ginv mangc ndie dongh gu'nguaaic ninh nyei nqaaix, ninh nyei baengh wuov benx yangh gox fai orange wuov oc. Mv dungx longc ganh nyungc setv fai ganh nyungc benh nyei ndie baqv, mv zeiz nor ninh haih dorngc. Ninh mbuo daaih peux ziangx zoux daaih horpc nyei, horpc sou mouc nyei yietc gorngc naaic, mbuo daaih haih sorqv duqv mbu'ziex liuz, mbuo ei wuov sorqv daaih baqv fu'jueiv. Ninh mbuo maaih yietc nyeic nyei. Da'hmz joux waac naaic, fu'jueiv horpc zuqc baqv haaix nyungc ndie se gorngv ninh mbuo baqv daauh sim nyei ziangh hoc maiv gaengh buangv 12 hnyangx. Liuz buangv 12 hnyangx ndaangc da'nyeic sim, dongh baqv da'yietv sim nyei ziangh hoc wuov ninh mbuo mv gaengh buangv 12 hnyangx. Ninh mbuo baqv nyei ndie naaic gauh zoqc diqv dien orqc, ndo wuov nyei yietc gouv nyei buo gouv. Liuz aeqv, baqv liuz da'yietv sim, mv lauh aeqv, ninh mbuo buangv ndo wuov 12 hnyangx mi'aqv. Wuov nyungc ninh mbuo da'nyeic sim naaic, daauh sim se ninh daaih mv nzoih, ninh daaih mv ziangx, ndongc haaix zungv oix zuqc maaih da'nyeic sim cingx daaih gaux. Wuov nyungc aeqv, da'nyeic sim ni longc haaix norm sou mouc, longc ndo wuov nyei fu'jueiv lunx nyei sou mouc fai longc fu'jueiv caan nyei sou mouc. Maiv hnangv ganh nyungc, waac-dau se, naaiv se maiv hnangv ganh nyungc ndo wuov ndie baqv. COVID-19 nyei ndie-nqaeqv se kungx baqv ei hnyangx-jeiv hnangv. Ei ninh mbuo hungh jaa dingc daaih, ninh mbuo zaah baengc nyei mienh dingc daaih kungx ei hnyangx-jeiv hnangv. Maiv zeiz ei ndo wuov fu'jueiv nyei hniev-soux. Se gorngv fu'jueiv baqv nyei ndie se yiem jienv 11 lorz 12 hnyangx gu'nyuoz nor, daauh sim se benx fu'jueiv lunx nyei ndie. Liuz da'nyeic sim ninh yietv buangv ndo wuov 12 hnyangx mi'aqv nor, ninh duqv baqv naaiv fu'jueiv caan nyei ndie caux domh mienh nyei ndie. 12 hnyangx gu'nguaaic maengx se daaih duqv caux ndo wuov domh mienh fih hnangv nyei. Hnangv naaic daauh sim ninh baqv yiem fu'jueiv lunx nyei ndie nyei bouc, ninh da'nyeic sim ninh buangv 12 hnyangx mingh nor, ninh ziouc duqv baqv ei fu'jueiv caan nyei ndie nyei soux mouc aqv. Ninh mbuo baqv ndie nyei mienh ninh mbuo hiuv nyei orqc, ninh mbuo mangc hnyangx-jeiv, dingc hnyangx-jeiv bun, mbuo gunv bungx hnyouv ninh mbuo baqv ndie nyei mienh, baqv ndie nyei gorn naaic ninh mbuo maaih yietc nyeic nyei. Se gorngv fu'jueiv baqv gaux Pfizer COVID-19 nyei ndie-nqaeqv yiem jienv 5 hnyangx mingh lorz 11 hnyangx nor, ninh mbuo maiv qiemx zuqc aengx baqv ganh sim dongh ninh mbuo buangv 12 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Hnangv naaic se eix leiz se gorngv taux gorngv ninh mbuo ndo wuov baqv nzoih i sim yiem naaiv 5 hnyangx mingh lorz ndo wuov 11 hnyangx mi'aqv. Liuz ninh mbuo yietv buangv 12 hnyangx mingh, wuov nzunc naaiv ninh mbuo weic zuqc yietv taux naaic nor ninh mbuo aengx bieqc hnyangx-jeiv ganh kang mi'aqv. Ninh mbuo oix zuqc aengx baqv fai ndo wuov nyei, se gorngv mbuo baqv weic naaic nor mv zuqc baqv aqv. Ndie-sai gorngv mv zuqc baqv. Mv baac ih zanc ndie-sai mbuo nqoi nzuih. Ih zanc ndie-sai mbuo nqoi nzuih daaih bun aengx baqv ndie-jaa duqv aqv. Hnangv naaic, fu'jueiv ndo wuov yiem 5 hnyangx gu'nguaaic maengx, yiem 5 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei fu'jueiv naaic haih mingh baqv ndie-jaa duqv aqv. Hnangv nor ninh mbuo haih baqv da'faam sim duqv. Mv baac oix zuqc zuov 5 hlaax nyieqc. Ninh mbuo baqv liuz da'nyeic sim wuov, yiem da'nyeic sim mingh lorz ninh mbuo heuc ndie-jaa fai booster shot fai ndo wuov booster nyei ndie, oix zuqc nqaeqv 5 hlaax nyieqc nor. Hnangv naaic se ndo wuov fu'jueiv yaac duqv baqv ndo wuov ndie-jaa fai booster nyei ndie. Mv baac oix zuqc zuov naaiv yiem leih mv duqv naaiv 5 hlaax nyieqc mbu'ndongx nyei dorngx nor. Se maaih yietc nyungc longx haic oc. Ndo wuov ganh nyungc ndie se mv gaengh duqv hungh jaa nqoi nzuih, mv baac naaiv Pfizer duqv ndo wuov hungh jaa nqoi nzuih daaih bun baqv benx ndie-jaa duqv aqv. Fu'jueiv yaac haih baqv duqv ndie-jaa. La'yie hnangv naaic mbuo gorngv nyei jauv-louc se ih hnoi nzengc mbuo naaiv longx hnyouv haic duqv maaih qangx juangc jienv taan deix taux baqv ndo wuov ndie nyei jauv bun domh mienh. Jiez gorn mbuo gorngv taux domh mienh camv nyei, liuz aeqv, nqa'haav mv nzunc mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux ndo wuov ndie-jaa fai ndie nqaeqv nyei jauv bun fu'jueiv liuz bun domh mienh ong-gux haih hiuv duqv, bun ninh mbuo jangx jienv taux ging hnyouv ih jaax hnoi fu'jueiv mingh doqc sou yiem horqc dorngh, ninh mbuo haih nyiex zuqc baengc, haih zipv zuqc baengc gauh siepv gauh camv domh mienh. Liuz ninh mbuo nzuonx biauv nyei ziangh hoc, mv gunv hnamv domh mienh ndongc haaix camv, hnamv ong-gux ndongc haaix camv, corc zeiz yiem jienv baengc haih jiex doic nyei qangx nor, mbuo oix kuinx ninh mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh mv deix dorngx. Ndo wuov mbuo mienh nor mv nangc qam doic, mv nangc zom doic, hnangv Meiv Guoqv nyei domh mienh fu'jueiv ong-gux buangh doic, qam doic, zom doic. Fu'jueiv zipv baengc yiem horqc dorngh daaih yiem jienv sin, mv baac ninh mbuo mv gaengh hiuv, mv gaengh butv cuotv sin liuz ninh mbuo mingh nitv fatv ong-gux nor, haih dorh baengc mingh nyiex bun ong-gux nyei nyungc. Se longx hnyouv domh mienh, diex maac, mienh muoz-doic duqv caux jienv mbuo juangc jienv ndo wuov hoqc, juangc jienv mangc taux COVID nyei ndie-nqaeqv caux zaah baengc nyei ndie daaih duqv naaiv buo biei nzunc aqv orqc. Nor se ih hnoi mbuo tov setv njiec mbuo naaiv. Mbuo mienh muoz-doic yietc zungv se baengh orn nyei yiem naaiv mingh wuov douc jangx jienv oc. Mv gunv naaiv COVID-19 baengc zoqc jienv mingh mv baac lungh ndiev nyei baengc daaih caux maaih nyei hnangv mbuo butv haa fai ni, buangh zuqc ziex nyungc pli-plaaih baengc yiem jiex daaih 2 hnyangx 3 hnyangx naaiv mbuo zuotc hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo buang jienv hmien nor, mbuo mv zeiz kungx nqaeqv duqv COVID-19 baengc hnangv, mbuo yaac haih nqaeqv duqv diuh nyungc baengc nyei caux jienv. Fai mbuo nyanc hopv nyei jauv mbuo zoux bun mbuo nyei sin zaangc henv, maaih wangc siangx nor, mbuo yaac haih nqaeqv duqv camv nyungc baengc nyei orqc. Liuz aengx mbuo hoqc nzaaux buoz, mbuo mingh hluo wuov hluo naaiv naaic, maaih deix mbuo hluo zuqc baengc guoqv jienv mbuo liuz, dongh nzunc mingh mbuo nyanc ga'naaiv fai ni yaac haih jiex mbuo. Naaiv jienh jienv nzaaux buoz, nongc สบู่ nzaaux lauh nyei, zoux bun mbuo nyei, se gorngv mbuo mingh hluo zuqc gaeng fai ni nor, mbuo yaac nzaaux nduqc nzengc yaac naaiv zoux bun mbuo nyei yiem laamz nyei jauv nzengc daaih bun mbuo haih buonv-sin henv faaux, haih tengx duqv mbuo ganh, yaac haih tengx mbuo hmuangv doic, haih tengx laangz zaangc mienh orqc. Mbuo yietc zungv yiem naaiv baamh gen hnoi jiex hnoi mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv, mbuo buangh zuqc baengc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh maaih qaqv haih tengx duqv mbuo ganh nyei, maaih ziex nyungc jauv, ziex norm dorngx mbuo haih tengx duqv mbuo ganh nyei. Gorngv mbuo haih tengx duqv mbuo ganh yaac gauh longx bun mbuo ganh nyei buonv-sin, mbuo hmuangv doic caux laangz zaangc mienh. Yiem naaiv mingh tov yietc zungv mienh muoz-doic, yietc zungv mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev maaih baengh orn nyei, bun meih mbuo maaih wangc siangx nyei, maaih henh douh, maaih ndaauh kaux ziex nyungc orqc, bun mbuo ziangh duqv ndaauv, ziangh duqv henv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei oc. Nqa'haav hingv mbuo maanc aengx buangh. Dienx taaih gorngv taux COVID-19 se daaih hnamv daaih mbuo naaiv hnangv, yiem naaiv mingh douc nziex mv maaih aqv. Gorngv aengx maaih fienx gorngv taux diuh nyungc nor, mbuo daaih aengx maanc buangh aengx duqv gapv zunv oc. Baengh orn nyei.